Spider-Man. Spider-Man. Spider-Man, Nairo. Naya. Spider-Man. Yung nakaganyan, no? Hihi. Wait lang, kasi may tao naman. Oh, sige, isa pa. Hey! Yung ganyan mo, oh. Ikaw, si Spider-Woman. Dali. Goyo-goyo naman. Ay, ang lubot nila yan. Napicturan ko. Floating bar. Doon sa butas. Sa butas. Naya, yun na, wash na kay Ate Jasmine. Sunset.